Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 22 tarík, 1 mac, 2025. Aijja yá házir óilam onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor óibode, Arkanor mazé Mongdur uttoror sáidottún Mog terroriste kessú manúic dóri félaiyé, añárar Ruáingga juan fuain ókkol tará Mog bagir mazé training dibolla buli hoiyóre. Aró fuañti fuañti tará fara fara zaiyóre elan gorédde, ekzonor matá gona 100 lak, 100 lak thiañ dile tará Malaysia foijjonto foóñsai dibo hoiyóre tará manúic ókkol zuhar gorér. Baade hoiyúm de, iyóntu kessú din age uggúa Bangladecór kemottún gura fuaré e Ruáinggar kessú kriminal hóram maincé dóri loi zaiyóre gola cúan gañri félail de onorá deikkó. Héndilla duwá manúic dóra háiye Bangladecór hókumotor átor mazé. Yián nano onoráre hoiyúm. Ar Arkanor mazé jihád goitto zabolla Bangladecór muhájer kemottún añárar Ruáingga juan fuain ókkol héndilla toiyar ódde, iínor babote hoiyúm buli acá gorír. Tóile age cúru gorí añárar Mongdur uttoror sáidor mazé zeéne añárar Ruáingga ókkol asé, zindigi gorédde asé, intún kessú Mog bagiye giyói de háilla 21 taríkor din 50 zonor uore Ruáingga dóri tará loi giyé goi. Tará loi zaibar agottún iyóntu kessú din age lóti tará fara fara zaiyóre elan gorédde, tuáñra hom thiañr bútore Malaysia zaibolla manúic toiyar tákile naloi faribá, ekzonor matá gona 100 lak, 100 lak thiañ dile tuáñrare añára Malaysia foóñsai diyum. Héen hoiyóre tará fottí fara fara zai zaiyóre hoiyé. Tóile añárar Ruáinggaye ekzone 100 lak thiañ, 100 thiañ no fadde, eçé 100 lak thiañ hoçé faibo? Ze taráttu de thiañ accíl, tará Arkanor bútore nái, tará zar boitáte settle ói giyé goi. Bangladec zai fare, Malaysia zai fare, ze zeçé zai fare, Rengum zai fare, ze zikká zai fare, ikká giyé goi, ze taráttu thiañ nái, hétara ana hon Arkanor bútore asé de. Tóile zettór mazé yala taráre thiañ di no farer, giyói de háilla zaiyóre tará manúic ókkol dóri dóri, hoicca hoicca fuain ókkol muúntu faile dóri dóri loi zargói, tuáñrare añárattún training diyóre añárar fuañti ham gorá forer héen hoi. Tóile mor bái boináin zetará Arkanor bútore añár hotá fúnodde asó, onorá guccá no óiyo, aññí honó onoráre ettorfíya gorí hotá hoóidde no, zetará ehón Arkanor bútore asé, añárar maa bóinain, baf báiyain, iín beggún sóiyi hotá hoitó sailé Mog bagi sófudhar gorí táka forer. Hálor torore mojbur gorí óile táka forer, taráre sófut gorá forer. Kiyólla hoilé, tarár sóngot tole zettór mazé añárar báiyain iín asé, añárar maa bóinain iín asé, eén óile tarár kobzar bútore tákile hámaka tarár gulam hísabe táka forer hísabe tará dilor bútore zendilla óibo goi, óttu de asé Mogore sófut gorí eri dahá. Tóile Moge buzí fare, Moge buzédde ki, sóiyi sóiyi tará añárar Ruáingga ókkole Arkan Army Mog terrorist iínoré sófut goré buli thári yala ítara hoisé sadde, tuáñre zettór mazé Arkanor bútore, Arkanor mazé tákor, tákiba, eén óile tuáñrattú añáráre fuain ókkol diya foribó, tuáñrattú añárar fuañti larái gorá foribó. Héen hoiyóre tará manúic ókkol bolazuri gorí gorí dóri dóri loi zargói. Honókiyóttu honó dilor kúciye zadde héndilla no, beggún bolokkari gorí bolazuri gorí loi zadde héndilla asé de. Tóile tará zodi thiañ táito buli Malaysia aníbo héen hoiyóre fotór mazé aníri félai dito, zendilla niki aññí onorár ekkán dhagottún bídiyo solai dir, onorá só. Bídiyo yiánor mazé maincé ki hár, aññí abasore bon gorí di, faáror mazé gasór fata uta hár. Zendilla añárar decór mazé januare, mucé, goruye, sóle há. Héndilla fottí ekzonor muúntun fata uta ókkol gasór dheñila aní aní eri hádde. Ó mor báiyain, iín bídiyo sailé hoilla fáthi zagói. Iín honó noiya bídiyo héen hoiyóre onorá deháidde no, aññí noiya niye hoi no fari, furan niye hoi no fari. Óite fare yar bídiyo óibo, óite fare kessú din agor bídiyo óite fare. Tóile iín beggún óilde Mog terrorist ókkole Malaysia foóñsai dibo hoiyóre aní, taráre Bormattún budor mazé doriyar eddókot aní théli di, etará honó dhoilla fas ói goi. Faár lot faiye en hoilé, dór tará to hána fina kessú nái. Yá ki háibo? Gasór fata uta tulíyori, héilla muúntu fottí maiyafuain asé, morotfuain asé. Faáror bútore gasór fata loi loi, hool hool, kiyé hool fata hár, kiyé burá fata hoddé hár, kiyé cántir sáte aram gorí neçi dekké. Ó mor báiyain, Mok terrorist iíne saádde añár koum Ruáingga zati ibá fúrai félaibólla. Tóile añára zeñtté activity goródde asó, activist leader ókkol asó, decór baár kúle ar decór bútore, onoráttu iínor mazé bicí nozor diya foribóu. Etará koum endilla gorí ettorfíya zulúm gorí fúrai félaidde. Noóile tuáñra Malaysia zoogói, noóile Bangladec zoogói, noóile théle théle tuáñra zedde, zodi ke zai nofaredde surotor uore, tará óile dóri lizagói. Training dibolla hoiyéri. Ze tará lizargói, tará honó hóbor battiri nái. Tará honó sóiyi gorí training di larái gorá babode endilla honó noó. Zettór mazé yala militarir torfóttu taráre urai urai marer, bumbari gorér, plane loi helicopter loi uçí uçí, ya itará keéngorí basibó? Moribólla e Ruáingga iínoré muúntu dibou. Ziyór mazé maribóu de héndilla alamot faibóu, híyor mazé lizaiyóre Ruáingga iín dibou. Itará tó ar firi aá foribó no báiyain. Tóile añárar hotá iín duniyaré añára barbar zanat así, añárar sóiyi elómdar ókkol asé dé hétara duniyaré zanar, kintu duniyaye añárar insáf gorí noóiyo dé noó dibou. Eén óile añára endilla kessú manúic Thailandor faáror mazé aníyorí zool hába faibóu, ar kessú tará Mok terrorist ókkole lizaiyórí militarir gulir muúntu di mari félaibóu, ar kessú théliyoré niyala diyorí Bangladecór betiyarar átor mazé dóra dibou, endilla toóñca loi giyói añára Ruáingga. Tóile añárattún toratorittú toratori toiyar ói zagói foribóu larái goríbolla. Añáráre zendilla 2017 mazé añáráre genocide gorí gorí 10 lákottú 12 lák Ruáingga Arkanottú niyala diyé, dahá zadde híyattún aró ohónor mazé genocide bicí solér. Militarir torfóttún bumbari gorí gorí añárar házar házar lák lák añárar bái boináin mari félail 2017 mazé. Tóile hétara rep goijjé dé iín fisé kessú manúic Arkanor bútore tágil gorí iínoré. Yala ebari céngole lattá mazé ere juwan gura hoccá onoráre yar age aññí bidiyó mazé daháilam. Tóile tará bad nodér Mok iíne. Añárar maa boináindóre zulúm gorédde, rep gorédde. Honó uggúa maiyafua buráttu gura foijjonto basi tái nofarér. Eén óile añáráre 2017ttún aró ehón 2025or mazé, 2024or 8 macór 5 taríkor lóti cúru gorí aijja 2025or 22 tarík aiyé foijjonto añárar maa boináin lume eppúra safety hoóde híin nái, tarár izzotor safety ebbe nái. Morotfuaindóre de mari féler, mari loizargói, ar añárar izzot ola maa boináindór izzot eppúra basai nofarér. Eén óile añárattú añárar maa boináindór izzot basabólla larái gorón baade honó zu nái. Tóile mor báiyain, ehón onoráre uggúa báiyor ekkán baçí gorí kilip fúnai aññí. Bangladecór mazé hás gorí añár Ruáingga juwan ókkol asé dé onoráre dilottú bicí cúkuriya gorá zar. Onorá ze tará toiyar ór Arkanor mazé zai jihad goríbolla ítararé. Tóile onorá buzí faribá hontú hontú hontará hontará toiyar ódde, hondilla gorí toiyar gorédde, hone toiyar gorédde yían. E báibar kilip fán fúnile onorá buzí faribá, aññí onoráre ekkán kilip fúnai barim kiyá gorí onorá fúniso Bangladecór kempottún hontará añárar Ruáingga juwan ókkolore toiyar gorédde yían. Assalamu alaikum warahmatullah. Manúic ódda, háliya lóti gurubot fúnibi otóba kempor mazé ham hindira nila ham gorór bóle, hín gorí háliya kempot fúnibi. Obaze sairgúa guruf egói ói, yíanolla Mok bagittí gúm, sukór gúm háram ói giyé. Zodi kempottí fottí gottí gúa gúa manúic zaddo dekíle, tóile Mok bagiré mara dó noforibó, ítara onekkán dhour daibi. No buzó? Incállah. Ami yían ói aiccí yó, óibi yó, háliya lóti incállah start dibo ham. Toi yián amáre furafuri Bangladecór sát beci asé, incállah. Allaye Bangladecór sorkarore, zonogonore Allaye tarare hefazot rakók, Allaye tarar decóre torki gorók, incállah. Rohingyare eddur support goijjé de yián de lakh lakh cukriya añárattú Bangladecór sorkarore. Tara nize baze training cíkaiyóre, tara nize baze field di, Tará nize nize fuain tuli tuli hoilé, añára ettór cúzuk zibonot no faiyum añára. Tóile añára cúzuk ibá hárái félai dite gile, añára zindigi borbad gorí félai faijjum kemfor mazé cúzuk ibá no faiyum. Tóile yián olla, háli alóti incáallah, fottí zaga zaga miting óibo, fottí zaga zaga bolloge bolloge fuain tula cúru goríbo. Toi tuáñra yó bidecót tákile yó, tuáñra yó beci mehénnot gorór dekír añára, zettóran farór ettóran bout zaga ba zaga mehénnot gorór. Kintu tuáñrattú ekkán jinis fúañti félai diya foribó, ezzone ezzon gail dibo nikán. Háli yián hoói diyé, aijja ibá fólana dol, ubá dosana dol, yián forók no goittó mana goijjé. Yián abar mazi ókkole añáráre hoói diyé ba. Eçé dol forók goríbar nái, héen hoiyé. No buzó, yián olla hoói diyé ba. Añárattú ehón aijja tuáñra dolore gail diyo de, yián hoto cúndor lage de no. Otóba giyói de zaba, fózat goijjé giyói, ín ehón ar tuliyóre faida nái. Ín tulón mani zindigi bosór fózat gorí gorí tákam, dec no faiyum. Tóile ziín age fózat óiye, hín age ek sáide raká foribó. Ek sáide rakí notun bábe ham gorá foribó. Yián olla, tuáñra zodi otóba ARSO re thík asé, ARSO re gail dór. ARSO ham goittó sá de thík asé, ham no goríbo. Tóile añáráre maincé sábot no goré, ki? Yá tará zeto hárafi goré, eto zodi tará tarik goré de thík asé, tóile taráttu onek onek buza zaibo. Toi ítalla añí acá gorí tuáñra ziín gail dór, ín gail dó bondó gorí do. Tará saái né hoto zulum gorí fare. Zulum, ze zeddúr lame héddur bize de. Yá yó tará zeddúr lame héddur bizibo hámaka. No buzó? Toi incáallah, kemfor ham aijja. Añárattú asóle aijja beci kúci laiggé. Ze bolla manúic beci kúci óiye. Hotá fúniyóre. Ji, ji, mor báiyain, fúni faijjó né onora? Beca beci cúkuriya, hás gorí bái baré beci cúkuriya gorír. Ar dilor bútottu Bangladecór hókumotor óite ar pablikor óite dilor bútottu cúkuriya. Zennó niki ehón Bangladecór mazé noya toita peticone Daktor Muhammod Yunus sáfore yó beci cúkuriya gorá zadde. Beci mehénnot gorédde dahá zar añárar Ruáingar mamalagan toratori, toratori setel gorí dibolla beci takid beci gorér. Tóile onora fottí eggúa murubbi, fottí eggúa bái boinainde onora dua goríba, Daktor Muhammod Yunus sáf naki aró kessú cómo hókumot gorí fare, Bangladecór hókumot, Bangladecór mazé zodi kessú cómo hókumot gorí fare de óile añárar mamalagan hé uggúar átor mazé anagan tákite hóloi aiyé fán. Zendilla niki añárar bái ibá hoiyé, Bangladecór mazé mat diyóre, Bangladecór mazé training diya baire, Bangladecót zodi ki endilla añárar Ruáinga juan fuain ókkol tuliyóre zodi ki ham gorá bad de óile, incáallah toratori, toratori añárar mamala hóloi aibó de héndilla añára buzí fari. Tóile añí hoiyúm de Bangladecór muhajir kemfor mazé zedún añárar juan fuain asó, 18 bosórottún 40 bosóror dormiyanor mazé manúic ókkol asó. Onora añár hás mazé uddúa beci báiyainde hoiyé de asé héndilla, zodi ki sóiyi héndilla lodde manúic zadde Arkanor mazé jihad goríbolla héndilla táile añára zaiyum héen hoi añárar báiyainde, añáre beci báiyainde hoiyé de asé. Hás gorí báiyain, Bangladecór mazé to onorattú héndilla añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army loi contract goi zano foribo, muúmikká hálot dahá zadde Bangladecór hókumote héndilla Bangladecóttu training diya baire onorare ózode ziyót diya fore híyot dibo. Enore ziyót diya fore híyot dibo héen hoilé honó aijja onorare Arkanor mazé malam mari dibo de no. Incáallah añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr general Háfez Ataullah sáfe receive goríbolla toiyar asé. Héndilla Arkanor mazé jihad goríbolla añárar juan báiyain ókkol Bangladecór kemfottú dedde óile óde óde añárar ARSAr andare dibo de. Onorattú uán dilot ana no foribó de, añárare Arkanot dibo ri, añára consistent loi zaiyum, añára de rasta fon no siní, héndilla tuáñrattú yián báfa no foribó. Hétara contract óde óde ziyót gorá fore híyot gorí, hé line loi dibo de. En óile beci kúci lage de hotá, sóiyi hotá óile, añárattú bái báiye last or mazé hotá uán hoiyé, añára time ibár mazé dol tana tani no goijjum, aijjó añára guruf bát ókkolor mazé social media mazé fúni de, ARSA, RSO, ARA, Islami mazé tana tani gorér. Mor báiyain, onorare añí beci gorí request gorí hoiyúm de, muúmikká time yiánor mazé añára galali no goijjum, ek dolore ek dol tana tani no goijjum, ze ze dolore support goró, hé dolore tuáñra tiañla modot goró, hotála modot goró, ze zentú faro entú goró, kintu ek dhaire cóño goijjum, ek dhaire boro goijjum, yián añára no goijjum. Yiánor mazé honó faida nái. Añárar RSO ye añárar báiyain, Islami mazé añárar báiyain, ARSA ye añárar báiyain, ARA ye añárar báiyain, íba beggún Ruáingar fuain. Héçe kissú kissú báiyainde hoóde tará Bangladecór hestani, Bangladecór hestani kintu ID card tiañ di loi diri, ze honó kucíc gorí hon settle loi diri, kintu tarár geza zenan asé, tarár héstan zenan asé, híyan Arkan. Tarár fuzzíyan dóre tará hoiyó fare. Kintu zahér kiyólla gorí no fare hoilé tará Bangladecór mazé ID card loiyé, tóile tará settle ói giyé héen hoi, tará Arkanolla muhábbot dahái no faille tarár bútore hámaka tákibo. Añára acá gorí de tará ARSO ók, ze honó dol ók, añárar Arkanor mazé añára Ruáingalla ham goríbolla tará átiyar dóijje de. Añára honó uggúa dhaire, honó uggúa doloré cóñço gorí hotá no hoiyúm. Allaye tará fottí uggúa dhaire hédayot douk, zendilla niki añárar maa boinaindóre zulúm gorédde Arkanor mazé Mog terrorist military miliyóri, iínottú añárar maa boinaindór bodola lobolla Arkanor mazé toratori gorí, toratori zouk, héen gorí dua goró. Ar fottí uggúa báiyain Bangladecór muhajir kempottún toiyar ói zoogói. Ar ehón hoiyúm de báiyain, Bangladecór kempottú zeñnnín gura gura fuain óite ar burá manúic, hoccá manúic dóri dóri gereftar gorí gorí lizar goi. Dhahañt ókkole héçe kessú Bangladecór héstaniya báiyain ó asé, ar Ruáingga kessú yó asé. Tará Ruáinggar modot loiyóre Bangladecór héstaniya báiyain de ham ibá goréddiya. Tóile híntu duwá manúic giyói de háilla Bangladecór hókumotor átor mazé dóra háiye. Iyóntu kessú din age uggúa gura fua, 6-7 bosóijja fua uggúare tará lizaiyóre gola cúan gañraiyóre thiañ maggíl. Híntu duwá manúic dóra háiye dhahañt. Tóile Bangladecór hókumotoré yiánottú yó bicí cúkuriya gorá za. Onoráde añára fottí ekzonottún cúkuriya gorá foribó. Endilla muúmikká thaimor mazé yó tará tuwai tuwai dóribo. Dórer ó. Giyói de fóri yó hodún manúic tará tin zon dóri felaiyé, sair zon, duwá maiyafua, duwá morotfua, sair zon dóri felaiyé. Tóile taráttun intarviu goijjé de, taráttun héndilla mari mari eriya, zendilla borkíre baijja uzu gorá foré, héndilla baijjai baijjai, tará manúic hodún asé, hon zagat hon zagat táke, iín beggún taráttu razuan ókkol loiyé, e Bangladecór hóbor mozin, fulicór hotá mozin buzá edde, tará héndilla hóbor ókkol loi, toi tuwai tuwaire añára dóriyum hénke, zendilla dóriyum hoiyé, héndilla dóredde híyan dahá zar. Incáalla, añárar Bangladecór mazé Ruáingga ókkol asé de muhajir kempor mazé yó cánti óibo de híyan dahá zar. Ar hóm thaimor bútore añárar juan báiyain héndilla Arkanot zaibolla toiyar ódde héndilla dahá zar. Ar añár bidiyó zetará sór hétará Bangladecór kempot sór dóile báiyain, onorá yó fottí ekzon toiyar ói zogói. Gór hain ekzon ki óito imanor jozba zattí asé te zai faribá. Maa boinaindór bodola zattí loi tumi hó te zai faribá. Hámaka zaa foribó, añár de tuáñr fottí ekzonor hók, añárar maa boinaindóre, ete 2012 ttún yar age goijjé de hín bad edikká eró. 1940 diyottú tará plan gorí, 1948 ttú lóti añáráre genocide gorá, añárar hók leféla tará cúru goijjé de. Baade e thaimor mazé ínttu lóti aite aite 1964-ot, 1978-ot, 1991-ot, endilla endilla añáráre ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla gorí genocide gorí zulum gorí gorí aiyér de. Éti din baade amottú 2012-r mazé aiyér ze genocide-to añárar Jomat loi cúru goijjé, iyóntu lóti amottú 2016-17-ottún añáráre tará ek torfiya zulum goríre ek koumottú mazé 10 lakottú 12 lak, 1 miliyonor uore Ruáingga decóttu niyalai diyé. Añár zodi ki e hotá yián dilor mazé gairot hísabe rakí de óile añára fottí ekzon toiyar ói faijjum. Añárar maa boinaindóre hondilla gorí zulum goijjé de, hondilla gorí rape goijjé de, hodún añárar báiyain mari félaiye de, hondilla sisteme maijjé de. Iín zodi ki añára fottí ekzon juan fuaindór dilor mazé rakí fari de óile, añárattún bafmattún ezazot lobolla añára cómot no faiyum, héndilla toiyari añára lorai goittó zai faijjum. Añárar báiyain beci zulum goijjé, ocimana zulum goijjé añáráre, ocimana zulum goijjé. Bormar hókumot loire e Mog terrorist iín loi miliyóre. Tóile Bormar hókumote yó báfi no fare de, ei Mogor áte añára Ruáinggare zulum goráile lastot tarár kual tái Moge lati maribo de yián tará hoi no fare. Tóile yá lastor mazé aiyéri zettór mazé añára Ruáinggare Arkanottú niyalai di faijjé, yá Mogor bolbola beci ói giyói, ek dhikká Mog ói giyói mottón, yá lati kual tái mari militariye niyalai di. Yá militariye buzí faijjé de, mani hone gom hone hóraf, kúb sar, añára Ruáinggare tará átot loi bolla dhahañri gorí loi sar, zendilla niki Aikkafottún yá 4-5 házar óiye militariye loi giyé de. Militariye Ruáinggar fuain yá 4-5 házar lóti loi giyé, Aikkafottú óite, Coktom Mamra, Rasidongottún, híndilla manúic ókkol dóri dóri, militariye Mog loi lorai goríbolla hoóri loi giyé. Tará hoité ki hoiyé? Óde añára Ruáingar fuain iín lizaidde, Mogore marabábolla, tuáñrar zagaré, tuáñrar Arkanoré, tuáñrar sómolibólla, tuáñraré lizaidde. Héen hoiyóre militari kessú lizar, militari loi larái goríbollóre Moge kessú lizar, endilla. Tóile militariye buzí faijjé hoddúr gom hone, hoddúr hóraf hone. Ar Mogor plane ó tará óde óde zendilla plan goijjíl, endilla tará gorí faijjé, rakí faijjé. Tóile báiyain, yara abar dubara zettór mazé militariye mara cúru goijjé, yar Ruáingare mari félabolla, Ruáinga fúrai félabolla, taráttu cúzuk aró bicí óiye Mogottún. Ar lastor mazé aiyóre mor báiyain, onoráre bicí gorí aros goríyum, Moge zudi ke onoráre bola zuri goillé óddon Malaysia aibólla, Indonesia aibólla, Thailand aibólla, Mogor fañdot tóri óri, hom thiañ loiyóre, 80 lak thiañ, 100 lak thiañ loiyóre tuáñráre Malaysia foóñsa dibolla hoi aner de hín, Malaysia foóñsa de no báiyain, doriyar mazé lizar thíli félai de de. Tuáñrar kual tuáñra bisari soógoi, larái gorón baade añárattún honó zu nái, añárattún larái gora foribó, añárar dec zodike añára saáidde óile, añárar dec zodike añára loiyum de óile. Acá gorí de onoráre aijja añí kessú hotáre buzái faijjí, aijjar hotá gán fúniyóre onorá kessú hotá amol goríba buli acá gorír. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, onoráre beca beci cúkuriya, hámicá mor bídiyo soó ar fúno de yíanolla buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.